Hi, good morning, my dear people kings. Have a blessed Thursday to all of you, and welcome back with Miss Maria on science lesson. We want to continue. Our topic is about air. Now we go to lesson 2 about the atmosphere. Okay, open your book directly. Okay, unit 14. Air, lesson 2 about the atmosphere. Okay, what is the atmosphere? Okay, the atmosphere is the layer of air surrounding the earth. Okay, it at different heights, the atmosphere has a different properties. Jadi atmosfer itu adalah lapisan udara yang menyelimuti atau mengelilingi bumi. Nah, di ketinggian yang berbeda-beda, atmosfer ini memiliki sifat dan ciri yang berbeda-beda juga. Okay. Greenhouse gases are the gases present in the Earth atmosphere which reduce the loss of heat into space. Jadi rumah kaca itu merupakan ruangan rumah kaca itu merupakan keberadaan udara-udara di dalam bumi yang mana itu kegunaannya adalah untuk mengurangi panas yang dimasukkan ke dalam ruang angkasa. Jadi rumah kaca ini sangat penting ya, karena rumah kaca ini mengandung water vapor, carbon dioxide, methane, and ozone. Di greenhouse gases ini sangat penting untuk mengurangi panas yang ada di ruang angkasa. Nah, greenhouse gases essential to maintaining the temperature of the earth. Jadi mengatur suhu udara yang ada di bumi ya. Jadi ketika dia sudah mengatur, maka bumi kita ini, tempat yang kita tinggali ini tidak akan menjadi dingin lagi. So without them the planet will be so cold. Jadi kalau tidak ada greenhouse gases ini, setiap saat bahkan dari pagi, siang, malam kita akan merasakan dingin ya. But because of the greenhouse gases, it was lost the heat. Jadi kita tidak merasa dingin, kita tidak merasa terlalu panas. Jadi dia balance ya. Kalau kita kepanasan pasti kita akan terbakar kalau dia terlalu dekat. Kalau terlalu dingin ya kita akan menjadi membeku. So the atmosphere is different heights and different properties. Jadi ini semua lapisan-lapisan udara yang ada di bumi kita ini, mereka itu berada di ketinggian yang berbeda-beda dan ciri dan sifatnya juga berbeda ya. Okay, so this is our atmosphere picture. You can see it, right? The atmosphere. Look at this. Okay, next we go to the atmosphere layers. Lapisan daripada atmosfer itu apa saja ya, Miss? Okay, the atmosphere is divided into 5 layers. Itu ada 5 lapisan. Nah, setiap 5 lapisan ini, udara yang ada di setiap lapisan ini mereka akan menjadi semakin tipis ketika kita semakin jauh dari permukaan bumi tersebut. Nah, apa saja yang menjadi lapisan itu? Yang pertama itu adalah the first is exosphere, second is thermosphere, and the third is mesosphere, the fourth is stratosphere, and the fifth is troposphere. For more detail, you can directly see your science textbook, but Miss Maria provide a picture in here. Okay, thermosphere, mesosphere, stratosphere, and troposphere. Yeah. If the thermosphere is 360 km away from the surface of the earth, mesosphere is 80 km, while stratosphere is 50 km, and troposphere is 12 km. And the last one is troposphere. No, exosphere. Exosphere is the first layers of the atmosphere layers.
Okay, it's near. You can see directly from your science textbook. Okay, so Miss Maria do not want to explain more detail about the atmosphere layers. Yes, why, Miss? Yes, because your activity, okay, your activity is to rewrite and explain the properties of each layer of the atmosphere and the events that take place in each layer. That's why I don't want to provide and explain for more detail. I want to know your thinking skill to explain about the atmosphere layers. Okay, as a helper you can see your science textbook page 20, 20 and 21. Okay, page 20 and 21 about the atmosphere layers. Okay, submit to Google Classroom and the deadline is on Saturday 30th January 2020. Okay, don't forget, please always follow instruction. That's why you need to open the video explanation or your materials. Okay, thank you for today, my dear people kings. Keep spirit, stay healthy, and God bless you all. See you. Ush.